Bilten Milye Lazournen pour sa Lendi 31 Zilyet, bonn apremidi. Konmans bilten avek bann pwen prensipal. Zesyon bann FADs dan lanmer Sesel i ekspekte amelyore, la ki Lotorite Lapes Sesel ek plizyer son bann partner dan lendistri lapes in siny en lagreman pour retir sa bann lekipman dan lanmer enn fwa ki zot konmans poz en menas pour lanvironnman. Lasanble Lazenes i aprouv de mosyon pour lazenes pandan zot dezyenm rankont Sanmdi. Progranm Mondyal pour Sirveyans Lanvironnman e Sekirite in fer en rankont pour vwar lafason amelyor polisi ki zer resours natirel. Nou vwar bann detay. Lotorite Lapes Sesel, SFA, Linisyativ Ton Soutenab dan Losean Endyen, SIOTI, e Lasosyasyon Espanyol pour Ton Konzele, AGAC, in siny en lagreman pour retir bann lekipman lapes ton oubyen FADs ki pe drive dan lanmer. Se Sef Egzekitif par enterim SFA, Philippe Michaud, ki ti siny sa lagreman de lapar sa lotorite pandan en seremoni kot headquarters SFA dan Por Lapes Artizanal bomaten. E lo kote sa de lezot lorganizasyon enternasyonal, zot bann reprezantan ti'n fini sinyen an servan metod nimerik. Msye Michaud i dir ki bann partner dan sa proze pou partaz kou pour retir sa bann FAD dan lanmer e sa bann loperasyon pou fer prensipalman par bato gard lakot, Saya de Malha, ki pou gard lakot Sesel. Sa Memorandum of Understanding i tre enportan akoz i montre nou zefor e nou determinasyon pour fer sir ki bann FADs i ganny byen zere e ki son lenpak lo lanvironnman i redwir o minimum. E i vreman tre byen war ki lendistri, setadir bann bato lapes ton, bann konservri, nou annan menm en reprezantan IOT la, zot war lenportans fer sir ki nou annan en bon zesyon. E ek letan, nou pou amelyor sa ankor plis. Konman zot konnen, FADs, nonm FADs par bato in ganny redwir, i annan en ta lezot regleman konsernan zot bezwen biodegradab, zot bezwen ganny monitored, etsetera. E sa, nou apresye, nou krwar i tre byen ke nou bezwen fer sir ki nou losean i ganny proteze o maksimum. Me anmenmtan, nou realize ki bann FADs i neseser pour lapes ton a lasenn. San bann FADs, i pou tre difisil pour bann bato vin ekonomik, rantab, akoz sa bann FADs i zwe en gro rol. Me anmenmtan osi, son lenpak i bezwen ganny redwir o maksimum. Lafason pour amelyor polisi pour zer resours natirel dan en fason dirab e baze lo lasyans e teknolozi i parmi bann propozisyon enportan ki'n o sant diskisyon en latelye fer semenn pase. Sa rankont ti regroup partisipan sorti dan bann pei Les Lafrik, CGMES e Africa Programme for Global Monitoring for Environment and Security, ou Progranm Mondyal pour Sirveyans Lanvironnman e Sekirite, ki'n organiz sa rankont. Sa progranm in finanse par Komisyon Eropeen e Komisyon Linyon Afriken. Bi sa rankont rezyonal se pour anmenn bann dimoun ki fer polisi e pran desizyon, ki swa dan gouvernman ou sekter prive ansanm. Zot in met lide ansanm, regarde ki mannyer zot kapab adres bann size parey lerozyon lakot, linondasyon, degradasyon later e sirveyans bann rezyon lakot an servan teknolozi. Nou'n konmans sa workshop isi Sesel pour East Africa, pour fer sir ki tou bann pei ki konsernen par sa progranm zot ansanm. E lenportans sete pour vwar ki mannyer, atraver sa progranm, kot nou pe servi bann done sateliter, bann aplikasyon satelit, pour ed bann pti pti pei. Bann pti pei kot zot sirfas i pti pti, pa souvan ki zot kapab benefisye atraver bann zimaz, e vwar osi ki lapros ki nou pou pran pour nou kapab fer sir ki tou bann sekter ki konsernen, zot okouran pour dir i annan sa progranm, zot okouran ki sa bann done sateliter i kapab ed zot pour zot amelyor zot bann policies ki zot pe devlope, e osi ki mannyer i kapab ed zot pour fer swivi. Par egzanp, zot kapab fer swivi bann lakot pour vwar si bann lakot pe degrade, zot kapab fer bann swivi pour vwar si i annan bann inondasyon, zot kapab fer swivi pour regarde si zot plan amenazman di teritwar, savedir tou bann land use plan, i pe fonksyonnen byen, kote ki annan bann lespas kot nou kapab servi li meyer. Se i annan bokou bann sitiasyon kot sa laplikasyon done sateliter i kapab ede dan bann devlopman. Kontinyen bilten avek Lasanble Lazenes ki aprouv de mosyon pandan zot dezyenm rankont. Sa i konsern size pour gouvernman reste konsistan lo bann desizyon ki'n pran pour fer bann prodwi saniter aksesib dan bann lekol, vi ki i esansyel pour bann zenn fiy. En propozisyon ki gouvernman atraver Minister Ledikasyon in pran konsiderasyon pour revwar allowance lekol pour bann etidyan ki lo nivo sant profesyonnel. Sa sesyon ti fer kot National House Sanmdi. Yen Vital e Gillian Philoe i dir akoz zot in anmenn sa de mosyon. A lot of students have came up to me in different schools, not just international school. They have been complaining about how it's a bit inconsistent with times, like, they would give it mostly once a year. People would tell me when I would do, like, surveys and talks, they'll come and tell me, "Well, I'll only receive one, like, once in a blue moon." Like, even if I asked them, "When was the last time you got it?" They couldn't even remember. So that's why I came here to try to step up, to be firm and try to be much more, like, strict and try to bring it to light, the issue that these kids are facing right now. Dan bann letan ki mon ti pe fer mon kanpanny, mon ganny bann konsern konmkwa zenn i war allowance pa ase. E menm osi mon parmi, mon vwar ki i pa ase, e mon krwar ki in ler pour tou annan en sanzman pour nou bann zenn. E ki osi pour benefisye bann ki vini dan lefitir, e kapab ed nou osi, paran osi, ki ava share burden. Nou pa pe koz lo zis konsernan larzan, nou pe fer pase plis pour bann zenn ki santi zot napa sa soutyen, napa sa fason pour zot kapab soutenir zot lekol. Lo kote spor, dan final Region School Volleyball pour bann fiy, lekol Grand Anse Praslin i ranport sa konpetisyon apre fer viktwar 2 set 0 lo International School. Praslin i ranport 25-16, ler ki servis International School in fini dan net. Me zot ranport dezyenm set 25-16 pour met en lafen avek sa match. E lo kote bann garson, ti annan lekip Grand Anse Praslin dan final, kot la zot ti pe fer fas avek lekol Pointe Larue Segonder. Sa lekip Praslin ti totalman domin sa match, kot zot ranporte 25-7 e 25-15. E zot ranport sa konpetisyon 2 set 0. Nou ekout reaksyon kaptenn lekip fiy Grand Anse Praslin, Laurie Athanase, e kaptenn sa menm lekol pour bann garson, Kian Barbie. Performans Praslin, mon war li in ase oke, mon bann met ansanm, met moral ansanm. E nou dir mersi osi pour nou coach Sonia Athanase ki'n donn nou en bon pe, e bann dimoun ki'n siport nou deryer pour de fason ou en lot. E bann sponsor ki nou gannyen, nou dir mersi zot tou. E si nou ganny sa lakoup ozordi, akoz zot, pour sa sipor ki zot in donn nou. Performans ti ase oke, premyerman, nou le remersye Bondye li menm akoz nou konnen san li, nou pa ti pou kapab fer li. E dezyenmman osi, nou le remersye nou coach Sansoni, san li nou osi pa ti pou kapab ranport laviktwar ozordi. Parey tou game nou zwe, final, pa final, pran li konman en game vreman serye pour nou kapab gannyen, pran win. Se avek tre bon performans lekol Praslin Segonder ki mon termin bilten Midi Lazournen pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Pas en bon lazournen Lendi e osi en bon lasemenn travay.